Morning ndine Jack. Tsono anthu awiriwa okondana chikondi chodabwitsa kwambiri aja Thabo Bester ndi Nandipha Magudumana anasumira Netflix chifukwa cha documentary yomwe afuna kutulutsa iti. A Netflix anapanga documentary ya nkhani ya Thabo ndi Nandipha. Title yake akuti Beauty and the Bester. Nde Nandipha ndi Thabo anapita court akunena kuti documentary yo ikuwaphwanyira ufulu, documentary yo iwo sanayikepo ndemanga, komanso Nandipha akuti ayi atchulamo za abambo ake plus kwaphatikizamo mu nkhaniyo nkuyikapo ma recording ya zomwe abambo ake ananena. Ndi akuti zimenezo zozipangisa kuti anthu awaone udyo abambo akewo, komanso abambo akewo sankadziwa zomwe amapanga, komanso nzonena kuti ana ake Nandiphawo akaona zachita affect kwambiri kuti agogo awo aphatikizidwa mu nkhani zimenezo zoeti. Nde atabwerera ukhoti jaji wanena kuti zimenezo zonse zoona awakanira mulandu wawo kunota Netflix akhoza kupitiriza kutani kutulusa documentary. Nde atuluka ndithu angonesa ma limited episodes a Beauty and the Bester pakati pano pa Netflix. Nde sindidziwa kunena kuti Thabo ndi Nandipha amaganiza bwanji, pena amakhala ngati kuti sakuzindikira kuti anthu anamangidwa. Thabo Bester ndi munthu onena kuti ndi convict, anapezeka olakwa pa milandu yokupha komanso kugwiririra. Edi ankatchedwa Facebook rapist, anagwiririra azimayi atatu mmodzi nkumupha. Edi ndi anampanga sentence to life in prison. Ali in prison muja ndikuyamba chibwezi ndi a Dr. Nandipha. A Dr. Nandipha kusiya ana awo, kusiya udokotala wawo, kusiya amuna ake, kupita kukamuthandiza Bester kuthawa ku prison onse nkuthawa limodzi. Ndi chinkhani ndithu tinapanga kale cover, koma mapeto ake anagwidwa ndi awali apa. Nthawi zonse amapeza zifukwa zoti atuluke apite ku court akaonekere basa akhale mmakamera. Ufulu wanga andiyeti munthu ndionena kuti anachitidwa convict kale mulandu wokupha munthu. Apapa uwu ndi wachiwiri tsopano mulandu kuphatikiza pa milandu inayo. Izo ndezikuchitika mu dziko la Dr. Nandipha ndi Thabo Bester. Zikomo kwambiri.